សួស្តីអ្នកនាងវើជួបគ្នាសាជាថ្មីជាមួយនឹងការរៀនបបរារបស់ភាសាតើខ្ញុំអត់ប៉ុណ្ណាហើយថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំដកស្រង់អត្ថបទកសែតមួយពីកសែត The Khmer Times ដែលអត្ថបទនេះតកតោកទៅនឹងពិធីបន់អំទុកយើងហើយតោះយើងទៅតាមដល់អ្នកនេះអត្ថបទមួយនេះមានចំណងជើងថា Over 1 million visitors at water festival. Over ប្រែថាលើសលើសអីមួយឬក៏យើងប្រែជាងជាងមិនដែលចំនួននៃលើសអីមួយគាត់ថា 1 million visitors អ្នកដែលទស្សនាអ្នកចូលរួមទស្សនាហ្នឹងជាង1លានអ្នក million ហ្នឹង1លាន 1 million 1លានតែពេល over មានតែចំនួនលើស1លានជាង1លានអ្នកទស្សនាជាង1លាននេះ at water festival នៅក្នុងពិធីបុណ្យអំទូកឬក៏យើងប្រែបើយើងចង់ប្រែថាពិធីបុណ្យអំទូកអកបុកបណ្ដាប្រទីបនិងសព្វប្រខែក៏បានឬក៏យើងចង់ប្រែអញ្ចឹងទេយើងថាពិធីបុណ្យអំទូកអញ្ចឹងតែអញ្ចឹងថាអ្នកទស្សនាឬក៏អ្នកទស្សនាជាង1លាននេះនៅក្នុងពិធីបុណ្យអំទូកតោះមានពាក្យបាក់នេះអ្នកនេះដូចថាខ្ញុំមានពាក្យវាតិចពេកអញ្ចឹងខ្ញុំប្រែយកតែម្ដងហើយយើងតាមដានពាក្យមួយមួយរបស់អ្នកនេះគឺថា more than 1 million people visited the water festival on the 2 days ចឹងថាតដែរនឹងមនុស្សហើយជាង1លាននេះ more than ប្រែជាងដូចគ្នា over ស្មើពាក្យ over ដូចគ្នាពាក្យ more than លើសជាងមនុស្សជាង1លាននេះ visited បានទៅទស្សនា The Water Festival ពិធីបុណ្យអំទូក visit នឹងប្រែថាទស្សនាអីមួយកន្លែងអីមួយអញ្ចឹងកម្មវិធីអីមួយទៅទស្សនាពិធីបុណ្យអំទូក on the 2 days ក្នុងរយៈពេល2ថ្ងៃ2 days ពិធីបុណ្យអំទូកមាន3ថ្ងៃអញ្ចឹងខ្ញុំរយៈពេល2ថ្ងៃ the 2 days ណា2ថ្ងៃហ្នឹងគឺមានទស្សនាជាង1លានអ្នកThe festival will end today. ជាគេជា the festival គេផ្សេងដឹកអញ្ចឹងគេចង់បញ្ជាក់ថាពិធីបុណ្យអំទូកតដានឹង the water festival តែគេអត់ស្គាល់ពេញ the water festival ម្ដងទៀតទេអញ្ចឹងគេដាក់ថា the festival ពិធីបុណ្យអំទូកនឹងបញ្ចប់នៅថ្ងៃនេះក្នុងថ្ងៃនេះ today ហើយគេបញ្ជាក់ទៀតថ្ងៃនេះថ្ងៃទី5គឺ November 23rd ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំថ្ងៃទី23វិច្ឆិកាតាមរងទៀតមនុស្សជាង1លាននាក់បានទស្សនាពិធីបុណ្យអំទូកក្នុងរយៈពេល2ថ្ងៃហើយពិធីបុណ្យអំទូកនឹងបញ្ចប់នៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃទី23វិច្ឆិកាតោះយើងតទៀត According to the National Committee for Organizing National and International Festivals 600,000 people visited the festival in Phnom Penh on the first day and about 1 million on the second. បើយោងតាមពី according to ឬក៏ផ្អែកទៅលើយោងតាមឬផ្អែកទៅលើយើងសំដៅលើព័ត៌មានអីមួយយើងយោងទៅលើអីមួយផ្អែកទៅលើអីមួយរបាយការណ៍របស់គេអញ្ចឹងបើយោងតាមគណៈកម្មការជាតិ National Committee ណារៀបចំពិធីបុណ្យជាតិនិងអន្តរជាតិតែនឹងគេហៅថាគណៈកម្មការជាតិរៀបចំពិធីបុណ្យជាតិនិងអន្តរជាតិ600,000មនុស្ស people មនុស្សយើងថា600,000នាក់ឬក៏600,000នាក់អញ្ចឹងតែជាទៅខ្មែរយើងហៅថា600,000នាក់មនុស្សចំនួន600,000នាក់បានទៅទស្សនា the festival ពិធីបុណ្យអំទូក in Phnom Penh នៅក្នុងរាជធានី Phnom Penh on the first day នាថ្ងៃទី1 on the first day មានមនុស្សទៅទស្សនាជាង600,000នាក់ពុំជាង600,000នាក់ហ្នឹងនាថ្ងៃទី1 and about 1 million on the second គឺមានថា the second day ហ្នឹងតែគេអត់ទៅ say day ម្ដងទៀតទេអត់ repetition ទេហើយមនុស្សប្រហែលជា1លាននាក់ហ្នឹងទៅទស្សនាទីបន្ទុំទូកនាថ្ងៃទី2ម្ដងទៀតអ្នកគ្នាបើយោងតាមគណៈកម្មការជាតិរៀបចំពិធីបុណ្យជាតិនិងអន្តរជាតិមនុស្ស600,000នាក់បានទៅទស្សនាពិធីបុណ្យអំទូកក្នុង
rich thanh nhóm bánh nhiệt ngay tí mùi hai mình nụ phải chứ mùi liên nhé bà nà tốt nạp thì bọn ông tu nhiệt ngay tí ngay tí bì the second ta tỏ tiết as yet biết as yet bà nà tha rồi hôn mà đọc bê nà mùi bê nì rồi mà đọc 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 bê nì tăng bì nà bì nầy mơ rồi hôn mà đọc bê nì eight boats sink while racing on the Lay Sap River. Rồi đó bên này miền tụ chùm nốn bùng bay tụ, bùng bay cường, tụ chùm nốn bùng bay sink, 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 lịch, bàn lịch. Khả nạ bê đá, while nó khả nạ bê đá, rồi cầm lòng bê đá. Cầm lòng bê đá, racing, racing nó bằng năng. Bằng năng cứ, năng tụ, bằng năng tụ. Nơi lớ, tư lê sạp. Chẳng rồi đọc này tụ chùm nốn bùng bay nữa. Bạn lịch cùng lòng phê đá cùng bông đá bằng năng nó lỡ tờ lê sạp tờ lê bằng tờ lê sạp dưới river. None of the oarsmen were injured. Oarsmen nâng smen racer racer nè ông nè chèo tu nè ông tu nè cái hạ thờ rover sorry oarsmen nâng smen bị tờ rover nè chèo tu nè ông tu. None of the oarsmen mean nè nè chèo tụ nam nè nắn nó đã không miền ở the Osman không miền này chèo tụ nam nè were injured rồng rồi búa nó một tay chẳng người ta bây giờ tụ nó lấy bàn tay hạt nè rồng rồng rồi búa đi tại như tao tiệt the security measures measures nó bắt đầu phải thiền ca rồi gặp scam một phía bên mũi là cái thở làng rồi gặp dừng phải ra vì thiền ca so what the people taken คือทัวร์ลังทูเมนเทนทักเคนมาดิทาวอร์ทักเคนยูพาสซิฟอะไรเนี่ยประเทศนาคานั้นมนุษย์เนี่ยทัวร์ลังแต่คุณก็แซกคือเซย์ยูพาสพาสซิฟนะฮะทัวร์ลังโดยนานาเนี่ยมนุษย์เช่นกันจากประเทศนาคาสวัสดิ์พีเอฟวอร์ทักเคนหรือว่าทักเคนทูเมนเทนพับลิกออเดอร์คือทัวร์ลังดับเบิ้ลไทรัสซาเมนเทนแทรซาเรียบจอมไม่จังเมนเทนว่าทัวร์อวิปัสซาทัวร์วิลออนเมนเทนพับลิกออเดอร์แปลเธอสำหรับทุกสาธารณะนั่นเป็นเรียบจอมหรือว่าแทรซาสำหรับทุกสาธารณะว่าฟรุตฟูลคือตัวบานระดับพอลออฟรุตฟูลแปลเธอตัวบานระดับพอลมีพอลออ as no major problems arose ปีโปรตีแอคแลนด์ยังแปลได้ becauseสมองเปลี่ยน because people die no major problems ขมีนปัญหาหรือก็อย่างนั้นแหตกาปัญหาทมทมไอ้มือกาลังเต้ arose มกุฏิตา arise พอกลังเงือกลังกาลังดังที่ถ้าสกามพีบสวัสดพีบหรือกับเทียนกาสวัสดพีบนั้นทุกบานเฟื่องลังหนึ่งใบก็อ้อยหรือกับเฟื่องอ้อยก็ทัวร์ลังกับบ้าน to maintain ดับใบริบจอมดับใบแทรซาสดับถนนสาเทียนนะคือตัวบ้านระดับพอลอคือโปรตีนมีนปัญหาทมดมไอ้ major problems กับลังนุ่นเต้ King Rodom say harmony along with Prime Minister Hun Sen and other dignitariesWe attend the last day of the water festival. Chẳng phải bắt nô đọc sẽ học mình đi ôm đầm nà along with mình là ôm đầm nà đòi đàn nàm nè ôm đầm nà đòi dưỡng trầy lộn dưỡng trầy Hun Sen and other dignitaries. Dignitaries nên mình nụ đầy miền thần nạc bọn sạc quân khu mình nụ đầy miền thần nạc quân khu hay nâng nè như ngày bài thơ nè đầy มันยังแข่งจูดทาวาอย่างเนี้ยในเมืองทางหน้าควบคุมจูดทาวาใช่ไหมถ้าหนึ่งเนี่ยในเมืองทางหน้าควบคุมหรือก็ยังปลายทางไม่ได้สรุปยุคไหมตัดปลายจังไง We attend the show room the last day of the water festival or water festival หนึ่งโชว์รูมไงจงกล่าวในวิธีอ่อนอมอมตุกจำลองทีดาสันประบาดโนดอมเซฮะมุนีออมดำนาย
đòi sân đạch đòi dự rộng trầy hôn sáng nâng nẹ đề miên thân nạc mục một khuôn khuôn ở Tây Tiệt nâng cho ruộm vì thị ngay trong cõi the last day nâng ngay trong cõi này thì bọn ông tục they will and watch they will watch they will and watch the boat raises from a stage erected on the river bank in front of the royal palace biển nâng ở an royal palace nâng ở royal palace ta phụ kê cứ xin đào lên nhà đọc nhé nè bà bà nó đào xà mà ni hay hay lâu dồn trái hồn xa này nâng nhà đàn biến thân ạ cũng có xin tiền nữa nha để nâng phần tay dừng ăn ách phải đọc phụ kê biển này vì ạ hoặc là o mớ nhưng phải đọc đề nhưng phải đọc bà bà nó đọc xà mà ni nhưng phải lang bình mà lại đề nâng dồn trái hồn xa nâng nghĩa là mình thân ạ cũng có thể tay tiết nâng tốt nà anh cũng phải chỉ view watch nữa mình view ad nâng tốt nà the boat races vì thì cả bản năng tú from the stage P stage mình đây thờ sal vì vậy là cả lại gần cùi mơ chẳng á stage P sal được gọi P cái hào thờ còn lại những dân quy mơ ai mua những cái vật kiện tạo những mơ tiết erected để tạo bản sáng song erect so với the build sáng song để tạo bản sáng song nở lỡ ở trăng tờ lệ rồi còn một tờ lệ on the river bank một tờ lệ trăng tờ lệ in front of the royal palace nó bị mốc bèn bà rộng rịp rịp chú bèn the royal palace nó bèn bà rộng rịp chú bèn tạm biệt tiền đấy nước sơn đào lên để đọc niên để bắt đầu đào sẽ hạ một ní lộ dần trời hơn sáng nâng nhận được bên thân ạ một buổi cuộc quân tây tiết we watch nâng tuốt ná cả bản năng tú p a stage p ti tăng ti cả láng đã thua lần đã sang song láng nơi bị lơ bẩn và nơi lơ muộn tờ lệ rồi trang tờ lệ nơi bị mốc ព្រះបរមរាជវាំង អញ្ចឹងអរគុណអ្នកនាងសម្រាប់ការតាមដានវីដេអូមួយនេះ